As-tu pris le temps de dire merci à Dieu aujourd'hui? Dans ce monde agité, il est si facile de se lever et de courir après le temps, sans même adresser un mot à celui qui nous donne la vie. Pourtant, chaque nouveau matin est un cadeau précieux, une occasion unique de grandir, d'aimer et de recevoir les bénédictions de notre Père céleste. Dans cette prière profonde et inspirée, nous allons remercier Dieu pour sa fidélité, lui confier notre cœur et lui demander sa guidance divine pour marcher dans sa volonté, éviter les pièges et embrasser les opportunités qu'il a préparées pour nous. Si tu veux vivre une journée transformée, remplie de paix, de force et de faveur, écoute cette prière avec foi, de tout ton cœur. Laisse chaque parole pénétrer ton esprit, élever ton âme et t'aligner avec les plans de Dieu pour ta vie. Ne commence pas ta journée sans cette prière. Partage-la avec quelqu'un que tu aimes. Abonne-toi pour recevoir chaque matin ta dose de paix et de puissance spirituelle. Et n'oublie pas d'écrire « Le Seigneur est ma lumière et mon salut » dans les commentaires pour proclamer ta foi. Mets-toi dans un endroit calme, respire et entre dans la présence de Dieu. Que cette prière du matin t'accompagne, t'élève et ouvre la voie à une journée de grande bénédiction. Éternel notre Dieu, Père des lumières et source de toute vie, en ce matin où le souffle de la vie m'anime encore, je me tiens devant toi, le cœur ouvert, l'âme éveillée, l'esprit tourné vers ta majesté. Tu es le Dieu fidèle, le rocher immuable, celui qui ne sommeille ni ne dort, celui qui m'a gardé pendant la nuit et m'accorde aujourd'hui encore le privilège de vivre. Merci pour ce souffle nouveau. Merci pour cette journée que tu m'offres comme un don sacré. Merci pour les bienfaits visibles et invisibles que tu déverses sans relâche. Seigneur, je te rends grâce pour ton amour qui ne faillit jamais, pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, comme il est écrit dans Lamentations chapitre 3, versets 22 à 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande! Je te remercie pour ma famille, mes proches, mes amis, pour le toit au-dessus de ma tête, la nourriture sur ma table, et pour tout ce que tu fais dans le silence, dans l'ombre, dans les lieux où je ne peux voir, mais où tu agis. Éternel, je dépose à tes pieds toute agitation intérieure. Je choisis de commencer cette journée non dans la peur, ni dans l'angoisse, mais dans une reconnaissance profonde. Car toi seul es Dieu, et en toi je place ma confiance. Tu es celui qui ouvre les portes que nul ne peut fermer, et qui ferme les portes que nul ne peut ouvrir, selon Apocalypse, chapitre 3, verset 7. Ô Seigneur, conduis-moi aujourd'hui dans ta sagesse. Ne permets pas que je marche selon mes propres pensées, mais éclaire mes pas, comme il est écrit dans Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je me lève en ce matin, non avec mes propres forces, mais avec ta présence qui me fortifie. Viens, Seigneur, sois mon bouclier, mon guide et mon berger. Je t'invite à marcher devant moi, à marcher avec moi, à me précéder sur chaque chemin. Je te confie mes décisions, mes rendez-vous, mes projets, mes pensées, mes paroles, mes actions. Viens purifier mon cœur, sanctifier mes intentions et affermir ma foi afin que je ne chancelle pas. Seigneur, accorde-moi un cœur sensible à ta voix. Apprends-moi à discerner ce qui vient de toi et à rejeter ce qui n'est pas de toi. Garde-moi des pièges de l'ennemi, des distractions inutiles, des mauvaises rencontres, des opportunités qui paraissent brillantes mais qui cachent la ruse. Entoure-moi de ta paix, cette paix que le monde ne peut donner, comme Jésus l'a promis dans Jean chapitre 14, verset 27. « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix.
Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Seigneur, dans ta bonté, ouvre les cieux sur ma journée. Fais descendre ta faveur comme la rosée du matin et permets que chaque instant de cette journée soit marqué par ta présence. Je t'invite dans chaque conversation, dans chaque pensée, dans chaque action. Mon Dieu, viens briser les chaînes invisibles qui voudraient m'empêcher d'avancer. Fais taire toute voix de condamnation, de peur ou de découragement. Recouvre-moi du sang précieux de Jésus-Christ, ce sang qui purifie, qui protège, qui restaure, qui donne la victoire. Je proclame que cette journée est sous ton contrôle et que tout ce que je ferai aujourd'hui prospérera selon ta volonté. Je refuse le chaos, la confusion, le stress, et j'embrasse ta paix, ton ordre divin, ta bénédiction. Je bénis mes mains en ton nom, qu'elles travaillent pour le bien. Je bénis mes pieds, qu'ils me conduisent sur le sentier de justice. Je bénis ma bouche, qu'elle parle des paroles de vie. Je bénis mon cœur, qu'il reste aligné à ta volonté. Père, que cette journée soit remplie de surprises célestes, de rencontres divines, de percées inattendues. Sème en moi ton espérance, ta joie, ta force. Donne-moi un regard neuf, une attitude reconnaissante et une foi inébranlable face à toute adversité. Car je sais que tu es avec moi et que rien ne pourra me séparer de ton amour, comme le dit Romains chapitre 8, verset 39. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Sois exalté, mon Dieu, en ce matin béni. Je te célèbre, je te loue, je te rends gloire. Sois le maître absolu de cette journée et que tout ce que je ferai aujourd'hui soit pour ta gloire, par Jésus-Christ, le Prince de paix et mon Sauveur. Seigneur mon Dieu, maintenant que cette journée s'avance, je t'implore encore avec humilité et foi. Viens étendre ta main puissante sur toutes les sphères de ma vie, car sans toi, je ne peux rien faire. Comme Jésus l'a dit dans Jean chapitre 15, verset 5. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Je t'invite dans mon lieu de travail, dans mes relations, dans mes pensées les plus secrètes, dans mes émotions les plus profondes. Viens nettoyer tout ce qui n'est pas de toi, les doutes qui ruminent, les craintes qui paralysent, les blessures non guéries. Viens, Seigneur, et opère une œuvre de restauration complète. Je t'offre mon emploi du temps, mes responsabilités, mes projets, même ceux qui me semblent trop grands pour moi. Je sais que tu es le Dieu de l'impossible, celui qui a ouvert la mer Rouge, arrêté le soleil pour Josué et ressuscité les morts. Tu es le même aujourd'hui, selon Hébreux chapitre 13, verset 8. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Conduis-moi à prendre les bonnes décisions, à parler avec sagesse, à agir avec douceur, à ne pas me précipiter, mais à m'appuyer sur toi. Garde-moi des jugements hâtifs, de l'amertume, de l'orgueil et de l'impatience. Accorde-moi la grâce de faire le bien, même dans les petites choses. Aide-moi à tendre la main à celui qui en a besoin, à semer la paix là où règne la tension, à dire un mot d'encouragement à celui qui vacille. Seigneur, je te prie de me guider comme un berger conduit ses brebis. Fais-moi reposer dans de verts pâturages et conduis-moi près des eaux paisibles, comme le dit Psaume 23, versets 1 à 3. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme. Que ma journée soit remplie d'actes d'amour, de patience envers ceux qui m'entourent,
d'écoute sincère, de paix dans les tensions, de lumière même dans les moments d'ombre. Seigneur, si l'épreuve se présente, donne-moi le courage de l'affronter. Si l'injustice survient, donne-moi la sagesse pour répondre avec dignité. Si le doute m'attaque, rappelle-moi tes promesses. Et si je tombe, relève-moi avec tendresse. Je me revais de ton armure, ô Dieu, comme l'enseigne Éphésiens chapitre 6, versets 11 à 17. Le casque du salut, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, les chaussures du zèle pour annoncer l'Évangile et l'épée de l'Esprit qui est ta parole. Ainsi équipé, je marche avec assurance, non parce que je suis fort, mais parce que tu es avec moi. Seigneur, je t'élève tous ceux que j'aime. Protège ma famille, mes enfants, mes parents, mes amis et même ceux qui m'ont blessé. Je les bénis en ton nom. Accorde-leur aussi une journée de paix, de réconciliation, de faveur. Multiplie les occasions de ta grâce dans leur vie. Seigneur, apprends-moi à marcher dans l'humilité, à dépendre de toi à chaque instant, à ne pas me vanter de mes réussites, mais à te rendre toute la gloire, car tout bienfait vient de toi, comme l'écrit Jacques chapitre 1, verset 17. Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Et si aujourd'hui je me retrouve face à des portes fermées, je ne désespérerai pas, car je sais que toi, Seigneur, tu ouvres les portes au moment parfait. Ta volonté n'est jamais en retard, et tes projets sont toujours pour mon bien. Je t'offre aussi mes silences, mes soupirs profonds, ce que je ne peux exprimer avec des mots, mais que toi seul comprends. Car, comme l'affirme Romains chapitre 8, verset 26, l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Merci, Saint-Esprit, de prier en moi, de me fortifier, de me conduire dans toute la vérité. Je t'invite à bénir l'œuvre de mes mains, Seigneur. Que mes efforts ne soient pas vains, que mes semailles soient arrosées, et qu'à l'heure venue, je voie la moisson. Accorde-moi l'endurance, la constance et la foi. Que je ne me lasse pas de faire le bien, comme le dit Galates chapitre 6, verset 9. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne nous relâchons pas. Ô Père, purifie mes pensées, détourne mes regards de ce qui est vain, remplis-moi de toi, afin que je te ressemble. Je désire marcher en nouveauté de vie, porteur du fruit digne de la repentance, et être un témoignage vivant de ton amour. Sois mon rocher dans l'incertitude, mon refuge dans le tumulte, ma lumière dans l'obscurité, et mon chant de louange en toutes circonstances. Oui, je t'élève ce jour, et je proclame que cette journée est bénie, consacrée et remplie de ta présence. Que chaque heure qui passe soit un écho de ta gloire, et que tout ce que je ferai aujourd'hui te rende hommage. Père céleste, alors que cette prière se poursuit, mon cœur t'adore avec révérence, et mon âme s'abandonne à toi. Tu es celui qui donne le souffle à toute créature. Tu es la main invisible qui soutient mes pas. Et même si je ne te vois pas toujours, je sais que tu es là, fidèle, constant, compatissant. Je te loue pour ton infinie bonté, pour ta patience envers moi, pour ton pardon sans fin. Même quand je m'égare, tu me poursuis avec ton amour, comme le bon berger qui laisse les 99 brebis pour chercher la perdue. Luc chapitre 15, verset 4. Je veux t'obéir aujourd'hui, Seigneur. Je veux faire ta volonté et non la mienne. Je sais que tes pensées sont plus hautes que mes pensées, et tes voies bien plus excellentes, comme le déclare Ésaïe chapitre 55, versets 8 à 9. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies. Alors, Seigneur,
que ta volonté s'accomplisse pleinement dans ma vie aujourd'hui. Je t'abandonne mes rêves, mes luttes, mes désirs. Fais de moi un instrument de ta paix, un canal par lequel ton amour peut se répandre. Donne-moi des paroles de consolation pour ceux qui pleurent, un cœur attentif aux plus faibles, une oreille ouverte à ta voix et des mains prêtes à servir. Je te rends grâce pour chaque respiration, pour chaque battement de cœur, pour chaque lumière du matin qui me rappelle ta fidélité. Tu es le Dieu des commencements, et chaque matin est pour moi une page blanche, un nouveau chapitre écrit par ta main de grâce. Merci, Seigneur, pour les bénédictions que je ne vois pas encore. Merci pour les portes que tu es en train d'ouvrir, pour les guérisons que tu prépares, pour les miracles silencieux qui prennent forme dans l'invisible. Je te fais confiance, même dans l'attente, car tu ne déçois jamais ceux qui espèrent en toi. Psaume 25, verset 3. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera confondu. Seigneur, que je sois revêtu aujourd'hui d'humilité et de foi. Garde-moi de la comparaison, du découragement et de l'orgueil. Fais-moi avancer avec assurance, mais toujours conscient que tout vient de toi. Quand la fatigue se fera sentir, renouvelle mes forces. Quand la tentation frappera, donne-moi la force de résister. Quand l'incompréhension surgira, enseigne-moi la paix. Et si je trébuche, relève-moi dans ton amour. Je prie pour ma nation, pour mes dirigeants, pour l'Église, pour que ta justice règne, pour que ta lumière éclaire. Fais de moi un intercesseur fidèle, un veilleur qui ne se lasse pas de prier pour les autres. Seigneur, entoure-moi de ta présence comme d'un bouclier, selon Psaume 5, verset 12. Tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Je te confie également mes besoins les plus personnels. Tu connais mes pensées avant qu'elles ne viennent à ma bouche. Tu vois mes combats secrets, mes prières silencieuses, mes questions sans réponse, mes espoirs inavoués. Et je sais que rien n'est caché devant toi. Hébreux, chapitre 4, verset 13. Merci pour ton regard d'amour qui ne me quitte jamais. Merci pour ton esprit qui m'enseigne, me console, me corrige, me conduit. Merci pour le sang de Jésus-Christ, qui me lave, me couvre, me rend digne de m'approcher de ton trône. Aujourd'hui, je veux marcher dans la joie, non pas une joie superficielle, mais une joie enracinée en toi, indépendante des circonstances, alimentée par ta parole, soutenue par ta présence. Je choisis d'adorer, même sans raison apparente. Je choisis de te louer, même quand les choses semblent stagner. Je choisis de te croire, même quand je ne comprends pas. Je choisis de marcher par la foi, non par la vue. Éternel, que ma journée devienne une offrande vivante, que chaque action soit un acte d'amour envers toi, que je sois sel et lumière partout où je passe. Matthieu chapitre 5, versets 13 à 14. Fais de moi un témoignage vivant de ta bonté. Et ce soir, lorsque je reviendrai en ta présence, que je puisse te dire avec sincérité, « Père, j'ai marché avec toi aujourd'hui. J'ai vu ta main, j'ai entendu ta voix, j'ai goûté à ta fidélité. Car ton amour m'aura accompagné du matin jusqu'au soir. Je proclame que cette journée est bénie, bénie dans mes allées et venues, bénie dans mon corps, mon esprit et mes relations, bénie dans mes finances, dans mes projets, dans mes pensées, bénie dans les lieux visibles et invisibles. Car le Dieu que je sers est un Dieu fidèle, un Dieu de bénédiction. Merci Seigneur pour ta paix, ton amour, ton alliance éternelle. Merci pour cette journée qui commence sous ton regard. Merci pour le privilège de t'appartenir. À toi seul reviennent la gloire, l'honneur, la puissance, aujourd'hui et pour toujours, au nom glorieux de Jésus-Christ. Amen. Éternel notre Dieu, Père des lumières et source de toute vie, en ce matin où le souffle de la vie m'anime encore, je me tiens devant toi, le cœur ouvert,
l'âme éveillée, l'esprit tourné vers ta majesté. Tu es le Dieu fidèle, le rocher immuable, celui qui ne sommeille ni ne dort, celui qui m'a gardé pendant la nuit et m'accorde aujourd'hui encore le privilège de vivre. Merci pour ce souffle nouveau. Merci pour cette journée que tu m'offres comme un don sacré. Merci pour les bienfaits visibles et invisibles que tu déverses sans relâche. Seigneur, je te rends grâce pour ton amour qui ne faillit jamais, pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, comme il est écrit dans Lamentations chapitre 3, versets 22 à 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande! Je te remercie pour ma famille, mes proches, mes amis, pour le toit au-dessus de ma tête, la nourriture sur ma table, et pour tout ce que tu fais dans le silence, dans l'ombre, dans les lieux où je ne peux voir, mais où tu agis. Éternel, je dépose à tes pieds toute agitation intérieure. Je choisis de commencer cette journée non dans la peur, ni dans l'angoisse, mais dans une reconnaissance profonde. Car toi seul es Dieu, et en toi je place ma confiance. Tu es celui qui ouvre les portes que nul ne peut fermer, et qui ferme les portes que nul ne peut ouvrir, selon Apocalypse, chapitre 3, verset 7. Ô Seigneur, conduis-moi aujourd'hui dans ta sagesse. Ne permets pas que je marche selon mes propres pensées, mais éclaire mes pas, comme il est écrit dans Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je me lève en ce matin, non avec mes propres forces, mais avec ta présence qui me fortifie. Viens, Seigneur, sois mon bouclier, mon guide et mon berger. Je t'invite à marcher devant moi, à marcher avec moi, à me précéder sur chaque chemin. Je te confie mes décisions, mes rendez-vous, mes projets, mes pensées, mes paroles, mes actions. Viens purifier mon cœur, sanctifier mes intentions et affermir ma foi afin que je ne chancelle pas. Seigneur, accorde-moi un cœur sensible à ta voix. Apprends-moi à discerner ce qui vient de toi et à rejeter ce qui n'est pas de toi. Garde-moi des pièges de l'ennemi, des distractions inutiles, des mauvaises rencontres, des opportunités qui paraissent brillantes mais qui cachent la ruse. Entoure-moi de ta paix, cette paix que le monde ne peut donner, comme Jésus l'a promis dans Jean chapitre 14, verset 27. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Seigneur, dans ta bonté, ouvre les cieux sur ma journée. Fais descendre ta faveur comme la rosée du matin et permets que chaque instant de cette journée soit marqué par ta présence. Je t'invite dans chaque conversation, dans chaque pensée, dans chaque action. Mon Dieu, viens briser les chaînes invisibles qui voudraient m'empêcher d'avancer. Fais taire toute voix de condamnation, de peur ou de découragement. Recouvre-moi du sang précieux de Jésus-Christ, ce sang qui purifie, qui protège, qui restaure, qui donne la victoire. Je proclame que cette journée est sous ton contrôle et que tout ce que je ferai aujourd'hui prospérera selon ta volonté. Je refuse le chaos, la confusion, le stress, et j'embrasse ta paix, ton ordre divin, ta bénédiction. Je bénis mes mains en ton nom, qu'elles travaillent pour le bien. Je bénis mes pieds, qu'ils me conduisent sur le sentier de justice. Je bénis ma bouche, qu'elle parle des paroles de vie. Je bénis mon cœur, qu'il reste aligné à ta volonté. Père, que cette journée soit remplie de surprises célestes, de rencontres divines, de percées inattendues. Sème en moi ton espérance, ta joie, ta force. Donne-moi un regard neuf, une attitude reconnaissante et une foi inébranlable face à toute adversité. Car je sais que tu es avec moi
et que rien ne pourra me séparer de ton amour, comme le dit Romains chapitre 8, verset 39. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Sois exalté, mon Dieu, en ce matin béni. Je te célèbre, je te loue, je te rends gloire. Sois le maître absolu de cette journée, et que tout ce que je ferai aujourd'hui soit pour ta gloire, par Jésus-Christ, le Prince de paix et mon Sauveur. Seigneur mon Dieu, maintenant que cette journée s'avance, je t'implore encore avec humilité et foi. Viens étendre ta main puissante sur toutes les sphères de ma vie, car sans toi, je ne peux rien faire, comme Jésus l'a dit dans Jean chapitre 15, verset 5. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Je t'invite dans mon lieu de travail, dans mes relations, dans mes pensées les plus secrètes, dans mes émotions les plus profondes. Viens nettoyer tout ce qui n'est pas de toi, les doutes qui ruminent, les craintes qui paralysent, les blessures non guéries. Viens, Seigneur, et opère une œuvre de restauration complète. Je t'offre mon emploi du temps, mes responsabilités, mes projets, même ceux qui me semblent trop grands pour moi. Je sais que tu es le Dieu de l'impossible, celui qui a ouvert la mer Rouge, arrêté le soleil pour Josué et ressuscité les morts. Tu es le même aujourd'hui, selon Hébreux chapitre 13, verset 8. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Conduis-moi à prendre les bonnes décisions, à parler avec sagesse, à agir avec douceur, à ne pas me précipiter, mais à m'appuyer sur toi. Garde-moi des jugements hâtifs, de l'amertume, de l'orgueil et de l'impatience. Accorde-moi la grâce de faire le bien, même dans les petites choses. Aide-moi à tendre la main à celui qui en a besoin, à semer la paix là où règne la tension, à dire un mot d'encouragement à celui qui vacille. Seigneur, je te prie de me guider comme un berger conduit ses brebis. Fais-moi reposer dans de verts pâturages et conduis-moi près des eaux paisibles, comme le dit Psaume 23, versets 1 à 3. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Que ma journée soit remplie d'actes d'amour, de patience envers ceux qui m'entourent, d'écoute sincère, de paix dans les tensions, de lumière même dans les moments d'ombre. Seigneur, si l'épreuve se présente, donne-moi le courage de l'affronter. Si l'injustice survient, donne-moi la sagesse pour répondre avec dignité. Si le doute m'attaque, rappelle-moi tes promesses. Et si je tombe, relève-moi avec tendresse. Je me revais de ton armure, ô Dieu, comme l'enseigne Éphésiens chapitre 6, versets 11 à 17. Le casque du salut, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, les chaussures du zèle pour annoncer l'Évangile et l'épée de l'Esprit qui est ta parole. Ainsi équipé, je marche avec assurance, non parce que je suis fort, mais parce que tu es avec moi. Seigneur, je t'élève tous ceux que j'aime. Protège ma famille, mes enfants, mes parents, mes amis et même ceux qui m'ont blessé. Je les bénis en ton nom. Accorde-leur aussi une journée de paix, de réconciliation, de faveur. Multiplie les occasions de ta grâce dans leur vie. Seigneur, apprends-moi à marcher dans l'humilité, à dépendre de toi à chaque instant, à ne pas me vanter de mes réussites, mais à te rendre toute la gloire, car tout bienfait vient de toi, comme l'écrit Jacques chapitre 1, verset 17. Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation.
Et si aujourd'hui je me retrouve face à des portes fermées, je ne désespérerai pas, car je sais que toi, Seigneur, tu ouvres les portes au moment parfait. Ta volonté n'est jamais en retard, et tes projets sont toujours pour mon bien. Je t'offre aussi mes silences, mes soupirs profonds, ce que je ne peux exprimer avec des mots, mais que toi seul comprends. Car, comme l'affirme Romains chapitre 8, verset 26, l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Merci, Saint-Esprit, de prier en moi, de me fortifier, de me conduire dans toute la vérité. Je t'invite à bénir l'œuvre de mes mains, Seigneur. Que mes efforts ne soient pas vains, que mes semailles soient arrosées, et qu'à l'heure venue, je voie la moisson. Accorde-moi l'endurance, la constance et la foi. Que je ne me lasse pas de faire le bien, comme le dit Galates chapitre 6, verset 9. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne nous relâchons pas. Ô Père, purifie mes pensées, détourne mes regards de ce qui est vain, remplis-moi de toi, afin que je te ressemble. Je désire marcher en nouveauté de vie, porteur du fruit digne de la repentance, et être un témoignage vivant de ton amour. Sois mon rocher dans l'incertitude, mon refuge dans le tumulte, ma lumière dans l'obscurité, et mon chant de louange en toutes circonstances. Oui, je t'élève ce jour, et je proclame que cette journée est bénie, consacrée et remplie de ta présence. Que chaque heure qui passe soit un écho de ta gloire, et que tout ce que je ferai aujourd'hui te rende hommage. Père céleste, alors que cette prière se poursuit, mon cœur t'adore avec révérence, et mon âme s'abandonne à toi. Tu es celui qui donne le souffle à toute créature. Tu es la main invisible qui soutient mes pas. Et même si je ne te vois pas toujours, je sais que tu es là, fidèle, constant, compatissant. Je te loue pour ton infinie bonté, pour ta patience envers moi, pour ton pardon sans fin. Même quand je m'égare, tu me poursuis avec ton amour, comme le bon berger qui laisse les 99 brebis pour chercher la perdue. Luc chapitre 15, verset 4. Je veux t'obéir aujourd'hui, Seigneur. Je veux faire ta volonté et non la mienne. Je sais que tes pensées sont plus hautes que mes pensées, et tes voies bien plus excellentes, comme le déclare Ésaïe chapitre 55, versets 8 à 9. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies. Alors, Seigneur, que ta volonté s'accomplisse pleinement dans ma vie aujourd'hui. Je t'abandonne mes rêves, mes luttes, mes désirs. Fais de moi un instrument de ta paix, un canal par lequel ton amour peut se répandre. Donne-moi des paroles de consolation pour ceux qui pleurent, un cœur attentif aux plus faibles, une oreille ouverte à ta voix et des mains prêtes à servir. Je te rends grâce pour chaque respiration, pour chaque battement de cœur, pour chaque lumière du matin qui me rappelle ta fidélité. Tu es le Dieu des commencements, et chaque matin est pour moi une page blanche, un nouveau chapitre écrit par ta main de grâce. Merci, Seigneur, pour les bénédictions que je ne vois pas encore. Merci pour les portes que tu es en train d'ouvrir, pour les guérisons que tu prépares, pour les miracles silencieux qui prennent forme dans l'invisible. Je te fais confiance, même dans l'attente, car tu ne déçois jamais ceux qui espèrent en toi. Psaume 25, verset 3. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera confondu. Seigneur, que je sois revêtu aujourd'hui d'humilité et de foi. Garde-moi de la comparaison, du découragement et de l'orgueil. Fais-moi avancer avec assurance, mais toujours conscient que tout vient de toi. Quand la fatigue se fera sentir, renouvelle mes forces. Quand la tentation frappera, donne-moi la force de résister. Quand l'incompréhension surgira, enseigne-moi la paix. Et si je trébuche, relève-moi dans ton amour. Je prie pour ma nation.
pour mes dirigeants, pour l'Église, pour que ta justice règne, pour que ta lumière éclaire. Fais de moi un intercesseur fidèle, un veilleur qui ne se lasse pas de prier pour les autres. Seigneur, entoure-moi de ta présence comme d'un bouclier, selon Psaume 5, verset 12. Tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Je te confie également mes besoins les plus personnels. Tu connais mes pensées avant qu'elles ne viennent à ma bouche. Tu vois mes combats secrets, mes prières silencieuses, mes questions sans réponse, mes espoirs inavoués. Et je sais que rien n'est caché devant toi. Hébreux, chapitre 4, verset 13. Merci pour ton regard d'amour qui ne me quitte jamais. Merci pour ton esprit qui m'enseigne, me console, me corrige, me conduit. Merci pour le sang de Jésus-Christ, qui me lave, me couvre, me rend digne de m'approcher de ton trône. Aujourd'hui, je veux marcher dans la joie, non pas une joie superficielle, mais une joie enracinée en toi, indépendante des circonstances, alimentée par ta parole, soutenue par ta présence. Je choisis d'adorer, même sans raison apparente. Je choisis de te louer, même quand les choses semblent stagner. Je choisis de te croire, même quand je ne comprends pas. Je choisis de marcher par la foi, non par la vue. Éternel, que ma journée devienne une offrande vivante, que chaque action soit un acte d'amour envers toi, que je sois sel et lumière partout où je passe. Matthieu chapitre 5, versets 13 à 14. Fais de moi un témoignage vivant de ta bonté. Et ce soir, lorsque je reviendrai en ta présence, que je puisse te dire avec sincérité, « Père, j'ai marché avec toi aujourd'hui. J'ai vu ta main, j'ai entendu ta voix, j'ai goûté à ta fidélité, car ton amour m'aura accompagné du matin jusqu'au soir. Je proclame que cette journée est bénie, bénie dans mes allées et venues, bénie dans mon corps, mon esprit et mes relations, bénie dans mes finances, dans mes projets, dans mes pensées, bénie dans les lieux visibles et invisibles, car le Dieu que je sers est un Dieu fidèle, un Dieu de bénédiction. Merci Seigneur pour ta paix, ton amour, ton alliance éternelle. Merci pour cette journée qui commence sous ton regard. Merci pour le privilège de t'appartenir. À toi seul reviennent la gloire, l'honneur, la puissance, aujourd'hui et pour toujours, au nom glorieux de Jésus-Christ. Amen. Éternel notre Dieu, Père des lumières et source de toute vie, en ce matin où le souffle de la vie m'anime encore, je me tiens devant toi, le cœur ouvert, l'âme éveillée, l'esprit tourné vers ta majesté. Tu es le Dieu fidèle, le rocher immuable, celui qui ne sommeille ni ne dort, celui qui m'a gardé pendant la nuit et m'accorde aujourd'hui encore le privilège de vivre. Merci pour ce souffle nouveau. Merci pour cette journée que tu m'offres comme un don sacré. Merci pour les bienfaits visibles et invisibles que tu déverses sans relâche. Seigneur, je te rends grâce pour ton amour qui ne faillit jamais, pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, comme il est écrit dans Lamentations chapitre 3, versets 22 à 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande! Je te remercie pour ma famille, mes proches, mes amis, pour le toit au-dessus de ma tête, la nourriture sur ma table, et pour tout ce que tu fais dans le silence, dans l'ombre, dans les lieux où je ne peux voir, mais où tu agis. Éternel, je dépose à tes pieds toute agitation intérieure. Je choisis de commencer cette journée non dans la peur, ni dans l'angoisse, mais dans une reconnaissance profonde. Car toi seul es Dieu, et en toi je place ma confiance. Tu es celui qui ouvre les portes que nul ne peut fermer, et qui ferme les portes que nul ne peut ouvrir, selon Apocalypse, chapitre 3, verset 7. Ô Seigneur, conduis-moi aujourd'hui dans ta sagesse,
Ne permets pas que je marche selon mes propres pensées, mais éclaire mes pas, comme il est écrit dans Psaume 119, verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je me lève en ce matin, non avec mes propres forces, mais avec ta présence qui me fortifie. Viens, Seigneur, sois mon bouclier, mon guide et mon berger. Je t'invite à marcher devant moi, à marcher avec moi, à me précéder sur chaque chemin. Je te confie mes décisions, mes rendez-vous, mes projets, mes pensées, mes paroles, mes actions. Viens purifier mon cœur, sanctifier mes intentions et affermir ma foi afin que je ne chancelle pas. Seigneur, accorde-moi un cœur sensible à ta voix. Apprends-moi à discerner ce qui vient de toi et à rejeter ce qui n'est pas de toi. Garde-moi des pièges de l'ennemi, des distractions inutiles, des mauvaises rencontres, des opportunités qui paraissent brillantes mais qui cachent la ruse. Entoure-moi de ta paix, cette paix que le monde ne peut donner, comme Jésus l'a promis dans Jean chapitre 14, verset 27. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Seigneur, dans ta bonté, ouvre les cieux sur ma journée. Fais descendre ta faveur comme la rosée du matin et permets que chaque instant de cette journée soit marqué par ta présence. Je t'invite dans chaque conversation, dans chaque pensée, dans chaque action. Mon Dieu, viens briser les chaînes invisibles qui voudraient m'empêcher d'avancer. Fais taire toute voix de condamnation, de peur ou de découragement. Recouvre-moi du sang précieux de Jésus-Christ, ce sang qui purifie, qui protège, qui restaure, qui donne la victoire. Je proclame que cette journée est sous ton contrôle et que tout ce que je ferai aujourd'hui prospérera selon ta volonté. Je refuse le chaos, la confusion, le stress, et j'embrasse ta paix, ton ordre divin, ta bénédiction. Je bénis mes mains en ton nom, qu'elles travaillent pour le bien. Je bénis mes pieds, qu'ils me conduisent sur le sentier de justice. Je bénis ma bouche, qu'elle parle des paroles de vie. Je bénis mon cœur, qu'il reste aligné à ta volonté. Père, que cette journée soit remplie de surprises célestes, de rencontres divines, de percées inattendues. Sème en moi ton espérance, ta joie, ta force. Donne-moi un regard neuf, une attitude reconnaissante et une foi inébranlable face à toute adversité. Car je sais que tu es avec moi et que rien ne pourra me séparer de ton amour, comme le dit Romains chapitre 8, verset 39. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Sois exalté, mon Dieu, en ce matin béni. Je te célèbre, je te loue, je te rends gloire. Sois le maître absolu de cette journée et que tout ce que je ferai aujourd'hui soit pour ta gloire, par Jésus-Christ, le Prince de paix et mon Sauveur. Seigneur mon Dieu, maintenant que cette journée s'avance, je t'implore encore avec humilité et foi. Viens étendre ta main puissante sur toutes les sphères de ma vie, car sans toi, je ne peux rien faire. Comme Jésus l'a dit dans Jean chapitre 15, verset 5. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Je t'invite dans mon lieu de travail, dans mes relations, dans mes pensées les plus secrètes, dans mes émotions les plus profondes. Viens nettoyer tout ce qui n'est pas de toi, les doutes qui ruminent, les craintes qui paralysent, les blessures non guéries. Viens, Seigneur, et opère une œuvre de restauration complète. Je t'offre mon emploi du temps, mes responsabilités, mes projets, même ceux qui me semblent trop grands pour moi.
Je sais que tu es le Dieu de l'impossible, celui qui a ouvert la mer Rouge, arrêté le soleil pour Josué et ressuscité les morts. Tu es le même aujourd'hui, selon Hébreux chapitre 13, verset 8. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Conduis-moi à prendre les bonnes décisions, à parler avec sagesse, à agir avec douceur, à ne pas me précipiter, mais à m'appuyer sur toi. Garde-moi des jugements hâtifs, de l'amertume, de l'orgueil et de l'impatience. Accorde-moi la grâce de faire le bien, même dans les petites choses. Aide-moi à tendre la main à celui qui en a besoin, à semer la paix là où règne la tension, à dire un mot d'encouragement à celui qui vacille. Seigneur, je te prie de me guider comme un berger conduit ses brebis. Fais-moi reposer dans de verts pâturages et conduis-moi près des eaux paisibles, comme le dit Psaume 23, versets 1 à 3. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme. Que ma journée soit remplie d'actes d'amour, de patience envers ceux qui m'entourent, d'écoute sincère, de paix dans les tensions, de lumière même dans les moments d'ombre. Seigneur, si l'épreuve se présente, donne-moi le courage de l'affronter. Si l'injustice survient, donne-moi la sagesse pour répondre avec dignité. Si le doute m'attaque, rappelle-moi tes promesses. Et si je tombe, relève-moi avec tendresse. Je me revais de ton armure, ô Dieu, comme l'enseigne Éphésiens chapitre 6, versets 11 à 17. Le casque du salut, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, les chaussures du zèle pour annoncer l'Évangile et l'épée de l'Esprit qui est ta parole. Ainsi équipé, je marche avec assurance, non parce que je suis fort, mais parce que tu es avec moi. Seigneur, je t'élève tous ceux que j'aime. Protège ma famille, mes enfants, mes parents, mes amis et même ceux qui m'ont blessé. Je les bénis en ton nom. Accorde-leur aussi une journée de paix, de réconciliation, de faveur. Multiplie les occasions de ta grâce dans leur vie. Seigneur, apprends-moi à marcher dans l'humilité, à dépendre de toi à chaque instant, à ne pas me vanter de mes réussites, mais à te rendre toute la gloire, car tout bienfait vient de toi, comme l'écrit Jacques chapitre 1, verset 17. Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement ni ombre de variation. Et si aujourd'hui je me retrouve face à des portes fermées, je ne désespérerai pas, car je sais que toi, Seigneur, tu ouvres les portes au moment parfait. Ta volonté n'est jamais en retard, et tes projets sont toujours pour mon bien. Je t'offre aussi mes silences, mes soupirs profonds, ce que je ne peux exprimer avec des mots, mais que toi seul comprends. Car, comme l'affirme Romains chapitre 8, verset 26, l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Merci, Saint-Esprit, de prier en moi, de me fortifier, de me conduire dans toute la vérité. Je t'invite à bénir l'œuvre de mes mains, Seigneur. Que mes efforts ne soient pas vains, que mes semailles soient arrosées, et qu'à l'heure venue, je voie la moisson. Accorde-moi l'endurance, la constance et la foi. Que je ne me lasse pas de faire le bien, comme le dit Galates chapitre 6, verset 9. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne nous relâchons pas. Ô Père, purifie mes pensées, détourne mes regards de ce qui est vain, remplis-moi de toi, afin que je te ressemble. Je désire marcher en nouveauté de vie, porteur du fruit digne de la repentance, et être un témoignage vivant de ton amour. Sois mon rocher dans l'incertitude, mon refuge dans le tumulte, ma lumière dans l'obscurité, et mon chant de louange en toutes circonstances. Oui,
je t'élève ce jour, et je proclame que cette journée est bénie, consacrée et remplie de ta présence. Que chaque heure qui passe soit un écho de ta gloire, et que tout ce que je ferai aujourd'hui te rende hommage. Père céleste, alors que cette prière se poursuit, mon cœur t'adore avec révérence, et mon âme s'abandonne à toi. Tu es celui qui donne le souffle à toute créature. Tu es la main invisible qui soutient mes pas. Et même si je ne te vois pas toujours, je sais que tu es là, fidèle, constant, compatissant. Je te loue pour ton infinie bonté, pour ta patience envers moi, pour ton pardon sans fin. Même quand je m'égare, tu me poursuis avec ton amour, comme le bon berger qui laisse les 99 brebis pour chercher la perdue. Luc, chapitre 15, verset 4. Je veux t'obéir aujourd'hui, Seigneur. Je veux faire ta volonté et non la mienne. Je sais que tes pensées sont plus hautes que mes pensées, et tes voies bien plus excellentes, comme le déclare Ésaïe, chapitre 55, versets 8 à 9. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies. Alors, Seigneur, que ta volonté s'accomplisse pleinement dans ma vie aujourd'hui. Je t'abandonne mes rêves, mes luttes, mes désirs. Fais de moi un instrument de ta paix, un canal par lequel ton amour peut se répandre. Donne-moi des paroles de consolation pour ceux qui pleurent, un cœur attentif aux plus faibles, une oreille ouverte à ta voix et des mains prêtes à servir. Je te rends grâce pour chaque respiration, pour chaque battement de cœur, pour chaque lumière du matin qui me rappelle ta fidélité. Tu es le Dieu des commencements, et chaque matin est pour moi une page blanche, un nouveau chapitre écrit par ta main de grâce. Merci, Seigneur, pour les bénédictions que je ne vois pas encore. Merci pour les portes que tu es en train d'ouvrir, pour les guérisons que tu prépares, pour les miracles silencieux qui prennent forme dans l'invisible. Je te fais confiance, même dans l'attente, car tu ne déçois jamais ceux qui espèrent en toi. Psaume 25, verset 3. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera confondu. Seigneur, que je sois revêtu aujourd'hui d'humilité et de foi. Garde-moi de la comparaison, du découragement et de l'orgueil. Fais-moi avancer avec assurance, mais toujours conscient que tout vient de toi. Quand la fatigue se fera sentir, renouvelle mes forces. Quand la tentation frappera, donne-moi la force de résister. Quand l'incompréhension surgira, enseigne-moi la paix. Et si je trébuche, relève-moi dans ton amour. Je prie pour ma nation, pour mes dirigeants, pour l'Église, pour que ta justice règne, pour que ta lumière éclaire. Fais de moi un intercesseur fidèle, un veilleur qui ne se lasse pas de prier pour les autres. Seigneur, entoure-moi de ta présence comme d'un bouclier, selon Psaume 5, verset 12. Tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Je te confie également mes besoins les plus personnels. Tu connais mes pensées avant qu'elles ne viennent à ma bouche. Tu vois mes combats secrets, mes prières silencieuses, mes questions sans réponse, mes espoirs inavoués. Et je sais que rien n'est caché devant toi. Hébreux, chapitre 4, verset 13. Merci pour ton regard d'amour qui ne me quitte jamais. Merci pour ton esprit qui m'enseigne, me console, me corrige, me conduit. Merci pour le sang de Jésus-Christ, qui me lave, me couvre, me rend digne de m'approcher de ton trône. Aujourd'hui, je veux marcher dans la joie, non pas une joie superficielle, mais une joie enracinée en toi, indépendante des circonstances, alimentée par ta parole, soutenue par ta présence. Je choisis d'adorer, même sans raison apparente. Je choisis de te louer, même quand les choses semblent stagner. Je choisis de te croire, même quand je ne comprends pas. Je choisis de marcher par la foi, non par la vue. Éternel, que ma journée devienne une offrande vivante,
Que chaque action soit un acte d'amour envers toi. Que je sois sel et lumière partout où je passe. Matthieu chapitre 5, versets 13 à 14. Fais de moi un témoignage vivant de ta bonté. Et ce soir, lorsque je reviendrai en ta présence, que je puisse te dire avec sincérité, Père, j'ai marché avec toi aujourd'hui. J'ai vu ta main, j'ai entendu ta voix, j'ai goûté à ta fidélité. Car ton amour m'aura accompagné du matin jusqu'au soir. Je proclame que cette journée est bénie, bénie dans mes allées et venues, bénie dans mon corps, mon esprit et mes relations, bénie dans mes finances, dans mes projets, dans mes pensées, bénie dans les lieux visibles et invisibles. Car le Dieu que je sers est un Dieu fidèle, un Dieu de bénédiction. Merci Seigneur pour ta paix, ton amour, ton alliance éternelle. Merci pour cette journée qui commence sous ton regard. Merci pour le privilège de t'appartenir. À toi seul reviennent la gloire, l'honneur, la puissance, aujourd'hui et pour toujours, au nom glorieux de Jésus-Christ. Amen.